يا رب صل عليه وسلم يا رب بلغ الوسيلة يا رب خصه بالفضيلة يا رب وارض عن الصحابة يا رب وارض عن السلالة يا رب وارض عن التجاني يا رب وارض عن الأئمة يا رب وارض عن المشايخ يا رب فارحم والدينا يا رب وارحمنا جميعا يا رب وارحم كل مسلم يا رب واغفر لكل مذنب يا رب لا تقصى رجانا يا رب يا سامع دعانا يا رب بلغنا نزوره يا رب تغشانا بنوره يا رب حفظناك وأمناك يا رب واسكننا جنانك يا رب أجرنا من عذابك يا رب وارزقنا الشهادة يا رب حفظنا بالسعادة يا رب واصلح كل مصلح يا رب واكفي كل مؤذي يا رب نختم بالمشفى يا رب صل عليه وآله مولاي صل ألم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Istadalla asy-Syafi'iyyah wal Hanabilah bil haditsil mutaqaddim wa huwa qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Istadalla nyuprih dalil sapa Asy-Syafi'atu golongan madhab Syafi'i wal Hanabilah lan golongan madhab Hambali bahwa seorang makmum itu ya imam atau makmum dua-duanya harus membaca Fatihah. Istadalla nyuprih dalil sapa Asy-Syafi'atu golongan Syafi'i wal Hanabilah golongan Hambali rahimahumullah tentang sholat itu harus membaca surat Fatihah baik makmum maupun imam. Dalilnya bil haditsil mutaqaddimi kelawan hadis yang dahulu. Wa huwa uti haditsil mutaqaddim qaluhu itu dewe kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis la sholata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. La sholata orang ana salat iku sah. Nah, kalau dalam madhab Syafi'i dan madhab Hambali, la sholata iku orang sholat iku sah liman kedua wong lam yakra kang ora maca sepeman
bi Fatihatil kitab lawan surat Al-Fatihah. La salat ora ana salat iku sah liman kedue wong lam yaqra kang ora maca sapa man bi Fatihatil kitab lawan surat Al-Fatihah. Fa inna lafdhu min lafat man liman man itu man amun itu umum yashmalu yang mencakup apa lafat man al imam ing imam wal makmum lan makmum, baik imam atau makmum kalau tidak baca surat Fatihah salatnya tidak sah. Fa inna lafdhu musina lafat man liman man amun iku umum yashmalu mencakup apa lafat man al imama ing imam wal makmum lan makmum. Imam dan makmum kalau tidak membaca surat Fatihah tidak sah. Kalau imam ya mesti baca. Kalau makmum kalau tidak baca tidak sah. Sawaun iku padha uga kanat ana apa salat sirriyatun ku salat pelan kayak salat zuhur lan asar, am jahriyatan tu salat kang suarane seru yaitu maghrib isya lan subuh. Sawaun iku padha uga kanat ana apa salat sirriyatun ku salat pelan, salat yang bacaannya lirih kayak maghrib kayak zuhur lan asar, am jahriyatan atau salat yang bacaannya keras maghrib isya subuh. Jadi faman mengkuti sapong lamun lam yaqra kang ora maca sepeman fi Fatihatil kitab ulang surat Fatihah. Faman mengkuti sapong lamun lam yaqra iku ora maca sepeman fi Fatihatil kitab lam tasihha mengko sah apa salatuhu apa salate man. Lam tasihha mengko ora sah apa salatuhu salate man. Walaupun terjadi beberapa ikhtilaf, tapi ikhtilaf yang sehat. Semuanya punya dalil, punya hujah, punya argumen yang tepat. Itulah hebatnya Islam. Ya? Hebatnya Islam. Jadi nggak bisa seluruh agama benar, nggak bisa. Yang benar sekarang hanya Islam. Wastadalalan yukni dalil sebuah Imam Malik ala qiraatil Fatihah ingat saya maca surat Fatihah idza kanat ing dalam nalikan ana apa salat sirriyatan iku salat sir seperti salat zuhur lan asar. Ini si makmum enggak baca apa-apa, yang baca Fatihah imam doang. Ini kata Imam Malik. Wastadallalan yukri dalil sebuah Imam Malik ala qiraatil Fatihah ingat saya maca surat Fatihah idza kanat ing dalam ana apa salat sirriyat itu salat rahasia kayak salat zuhur lan asar. Bila haditsil madhkur kelawan hadis kang mau iku la salati liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Wa mana alan melarang sapa Imam Malik minal qiraati saking maca Fatihah khalfal imam ing dalem murine imam itu seorang makmum. Seorang makmum enggak boleh baca. Wa mana alang larang sapa Imam Malik minal qiraati sing maca Fatihah khalfal imam murine imam yaiku makmum. Idza kanat ing dalem nalikane ana apa as-shalatu salat jahriyatan iku salat kang keras suarane kaya maghrib isya subuh. Kalau salatnya itu maghrib isya subuh enggak boleh seorang mau membaca Fatihah, enggak boleh. Dengerin Fatihahnya imam aja. Diqalihi ta'ala karena doa Allah ta'ala wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa idza quri'al lamun diwaca al-Qur'anu Qur'an. Ini jarane Imam Malik, jadi Imam Syafi'i. Qur'an ini ditafsiri khutbah. Wa idza quri'al Qur'an ay al-khutbah kata Imam Syafi'i. Wa idza quri'a lan diwaca al-Qur'anu Qur'an tafsir Imam Syafi'i Qur'an iki ayat al-khutbah, khutbahnya Jumat. Fastami'u maka sira kabeh ngrungokaken lahu marang Qur'an wa ansitu lan sira kabeh nenglengaken ngrungokaken dengan sungguh-sungguh la'alakum supaya sira kabeh turhamun iku sira kabeh diwelasi. Fastami'u maka sira kabeh ngrungokaken lahu marang Qur'an wa ansitu lan sira kabeh nenglengaken la'alakum supaya sira kabeh turhamun iku diwelasi Al-A'raf.
Wa qad naqala lan telah nukul sapa Al-Qurtubi Imam Al-Qurtubi anil Imam Malik saking Imam Malik annahu istuhune makmum la yaqra'u iku ora kena maca sapa makmum fil jahriyati ing dalem salat kang keras bisyai'in kelan suci-suci minal Qur'ani saking Qur'an khalfal imam ing dalem urine imam. Nakola Imam Qurtubi niki orang Kordoba yang mengarang kitab Tafsir Jami'ul Quran 8 jilid. Pokok nakola lan teman nukul sekolah Qurtubi anil Imam Malik rahimahullah annahu sunne makmum la yaqra iku ora kena maca sapa makmum fil jahriyati salat kang keras bisain kan suci minal Qur'ani saking Qur'an khalfal imami ing dalem gurine imam. Pendapatnya yang berbeda-beda tapi di atas pemikiran yang sehat, pemikiran yang bersih untuk menjaga keagungan syariat sholat dalam Islam, sehingga terjadi beberapa pendapat-pendapat yang begitu luas. Nah, agama lain nggak bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa minal mu'minin lan iku tetep setengah saking wong-wong mukmin man utawi wong yuhasabu kang dihisab sapa man hisaban kelawan hisab yasiron kang gampang. Wa minal mu'minin lan iku tetep setengah saking pura-pura mukmin man utawi ana wong yuhasabu kang dihisab sapa man hisaban kelawan hisab yasiron kang gampang. Mayuk maru maulid perintah sapa bihiman ilal jannati ke surga alama dengan seketerangan taqaddama kamu sudah didingin apa man. Mayuk maru maulid perintah sapa bihiman man yuhasabu diperintah ilal jannati marang surga alama dengan seketerangan taqaddama kamu sudah didingin apa man. Wa minhum lan iku tetep setengah saking mukminin man utana wong yunaqasyu kang diberataken hisabe sapa man. Jadi kalau diberatkan hisabnya ya kebanyakan manusia masuk neraka. Kalau manusia dihisab terus, kamu uangnya dari mana, kerja, terus uangnya ini yang dapat uang dari mana, dari si anu, dari anu. Akhirnya salah-salah mereka ada yang jelek, akhirnya terkena sanksi. Jadi kalau orang sudah diberatkan hisabnya, ya tandanya masuk neraka. Seperti orang kerjanya tukang cari kayu di hutan, kayunya ditebang pakai kampak. Kampaknya itu kamu dari mana? Dari tukang pandai. Tukang pandainya itu beli atau nyuri? Wah, ini kalau sudah ditanya ke sana, mungkin salah satunya ada yang nyuri. Nah, kena sanksi. Jadi, ya naudzubillah min dzalik. Kalau hisab itu secara diteter-teter, dikejar, ya bahaya. Wa minhum lan iku tetep sesengah sing mukminin manutana wong yunaqasu kang diberataken hisabe sapa man. Tsumma amruhu mongko di perkarane man ilallah iku diserahkan marang Allah. Tsumma amruhu mongko perkarane man yunaqasu ilallah iku diserahna marang Allah. Insya'a lamun kersa sapa Allah amara mongko perintah sapa Allah bihi kelan man ilal jannati marang surga au ilan nari atau marang neraka. Jadi kalau hisab sudah mulai dicek-cek semakin dalam, wah tandanya mau masuk neraka. Karena kalau dicek-cek salah satunya mesti ada yang dapat nyuri, atau yang dapat ngapusi, atau salah satunya tidak ada.
insya Allah mun kersa sapa Allah amara perintah sapa Allah bihi kelan man ilal jannati marang surga kelawan rahmat Allah au ilan nari atau marang neraka. Qala do sapa Allah azza hale maha mulia sapa Allah wa jalalahu sapa Allah wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Fa amma man mongko utawi anapun wong utiya kang diparingi sapa man kitabahu ing buku catatan amale man biyaminihi kelawan tangane man. Fa amma man mongko anapun utawi wong utiya kang diparingi sapa man kitabahu ing buku tulisan amale man biyaminihi kelawan tangan tengene man fasawfa yuhasabu maka bakal dihisab sapa man hisaban kelawan hisab yasirun kang gampang. Kalau diberi catatan amal dengan tangan kanan nanti hisabnya mudah. Wasawfa yuhasabu maka bakal dihisab sapa man hisaban kelan hisab yasirun kang gampang. Al ayat adu sesung ayat. Wa qala dawu sapa Allah jalla halim maha agung sapa Allah wa alalan maha luhur sapa Allah. Wa qala dawu sapa Allah jalla halim maha agung sapa Allah wa alalan mahlu sapa Allah wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma 'alaika hasiba. Wa kullu insanin uti saben-saben manungsa alzamna iku wis netepna sapa ingsun Allah iku insan ta'irahu ing kitab catatan amal man kang mabur. Itu catatan terbang sampai ke lehernya pegang. Wa kullu insani uti saben-saben manungsa alzamna iku wis netepna sapa ingsun Allahu ing insan ta'irahu ing kitab tulisan amal man kullu insan kang mabur bisa mabur terbang sulup pegang fi unuqihi ing dalam gulune man ing dalam lehere man wa nukhrijulan insan fi unuqihi ing dalam lehere insan wa nukhrijulan ngetokna sapa ingsun Allah lahu marang man yaumal qiyamati ing dina kiamat kitaban ing kitab yalqa kang nrima sapa insanin hu ing kitab mansura hale wis dibuka. Kitabnya dibuka, tinggal ngitung kamu mana amal baiknya, mana amal buruk. Wa nukhrijulan bakal ngetokna sapa ingsun Allah lahu marang kullu insanin yaumal qiyamati dalam dina kiamat kitaban ing kitab yalqa kang nerima sapa kullu insanin hu ing kitaban mansyuron hale kitab sudah dibuka. Di dalam buka itu Allah menyuruh Iqra, silahkan kamu baca wahai kullu insan. Iqra maca sira kullu insanan kitabaka ing kitab catatan amal sira kafahu cukup apa binafsika apa awak dhewe iki sira al yauma dina iki alim hasiban hale bisa ngitung dhewe. Kamu tinggal baca itu. Bisa baca sendiri kan? Iqra maca sira kullu insan kitabaka ing kitab catatan amal sira kafahu sangat cukup apa binafsika waktu iki sira kullu insan al yauma ing dalem iki dina alaika ing sira hasiban hale sira bisa nglandrat diri bisa baca sendiri berapa amal baiknya berapa amal sudah ada di situ. Wa qala lan sapa an-nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadits Ali radhiyallahu anhu. Wa qala lan sapa an-nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadits Ali radhiyallahu anhu. Dawe innallaha sunni Gusti Allah yuhasibu iku nglandrat sapa Allah menghisab kullal khalqi ing sakabehane makhluk illa man kecuali wong asyraka kang nyekutuaken sapa man billahi ing Allah. Fa innahu maqsune man asyraka la yuhasabu iku ora perlu dihisab sapa asyraka wa yu'maru lan perintah sapa bihi man asyraka ila nari neraka.
ilan nari ke neraka. Innallaha sunya Allah yuhasibu iku nglandrat menghisab sapa Allah ulal khalqin sakabehane makhluk illa man kecuali wong asyraka kang nyekutaken sapa man billahi Allah kelawan Tuhan yang lain. Fa innahu mangkustune man asyraka la yuhasabu iku ora perlu dihisab sapa man. Wa yu'maru lan diperintah sapa bihi man asyraka ilan nari marang neraka Allah. Faslun aya hadza faslun. Wa ya'taqidu lan kadakan sapa ahli sunnah annal jannata sunni surga wa neraka makhluqatani itu sudah dibuat. Surga neraka itu sudah ada, sudah dibuat. Ada orang berpendapat surga neraka itu belum dibuat, nanti dibuatnya di hari kiamat. Ini bukan golongan ahli sunnah, bukan. Wa ya'taqidu lan kadakan sapa ahli sunnah annal jannata sunni surga wa neraka makhluqatani iku wis digawe karo sudah. Wa huma utawi jannah lan nar daroni iku dua negeri, dua rumah a'adda kang nyediakan huma ing daroni sapa Allah taala. Ya, semua orang beriman ya dambaannya ingin masuk surga. Di surga nanti ketemu dengan Rasulullah, ketemu dengan para ulama, para aulia. Hebat lagi di surga nanti ketemu dengan Allah. Ya. Semua orang dambahan beriman ingin ke sana. Ada kang nyediakan huma ing daroni atau jannah lan nar sapa Allah taala. Ihdahuma til salah sijine jannah lan nar lin naim iku kanggo nikmat wa thawabi lan ganjaran li ahli taati bagi ahli taat wal iman lan iman. Di surga perempuan umurnya 17 tahun terus. Ya apa enaknya ya kan? Lelaki umurnya 33 terus ya. Muda tidak pernah tua, sehat tidak pernah sakit, berseri-seri segar tidak pernah loyo. Alangkah enaknya kalau kita di sana. Sekarang orang beriman di dunia ini sedang dipenjara. Ini wajib, ini jangan, ya kan? Jangan. Kalau sudah mati bawa iman, baru keluar dari penjara. Maka bersabarlah. Ihdau mauti salah sijine jannalan nadin naim iku kanggo nikmat wa tawabilan ganjarane ahli taati kedua ahli taat wal iman lan iman wal ukhra wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ma'in. Hadits yang kelima. An Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa Kanjeng Nabi al imanu te iman bid'un iku punjul wasituna lan 60 apane syu'batan apane cabangnya wal haya'u utawi sifat malu syu'batun iku cabang minal imani saking iman. Ini yang rawahul Bukhari, ini kan Sahih Bukhari. Kalau Imam Muslim bid'un wa sab'una punjul 70, kalau ini wasittun. Imam Bukhari, Imam syarahnya dalam Fathul Bari itu dihitung semenjak mencuci pakaian. Mencuci pakaian dari najis, wudu, tayamum, sholat, haji, zakat, puasa itu dihitung itu sampainya 60 cabang dalam syarahnya. Jadi dihitung semenjak ente nyuci pakaian, ente istinja, ente wudu, tayamum, sholat, haji, zakat, puasa, ini semua kalau dihitung itu 60 cabang. Maknanya iman itu bukan sekedar kepercayaan, bukan.
kepercayaan yang benar dan kelakuan yang diperintah oleh Allah. Itulah iman. Jadi kalau akidahnya ulama ahli hadis, iman itu tidak sekedar tasdik. Percaya kepada Allah, Rasulullah enggak cukup. Percaya dan mengamalkan perintahnya. Jadi al-imanu qaulun wa amal. Ini pendapatnya ulama ahlul hadis. Maka Imam Bukhari berguru kepada seorang ahli hadis. Beliau berpendapat enggak kalau al-iman qaulun wa amal? Ya, Imam. Baru mau belajar. Kalau berpendapat al-imanu huwa mujarradu tasdiq. Iman sekedar membenarkan Allah. Imam Bukhari, saya enggak jadi berguru ke situ. Enggak jadi berguru. Karena kalau dibiarkan lama-lama jadi seperti pandangan orang ilmu mungkin. Kebatinan, yang penting percaya. Gak bisa. Percaya dan mengamalkan sesuai perintah Allah. Makanya kalau dihitung ini 70 cabang, dari kamu nyuci pakaian dari najis, wudu, tayamum, mandi janabah, sholat, haji, zakat, puasa, ini dihitung semua ini jadi bid'un wasituna syu'batan. Karena iman di dalam pendapat ulama ahli hadis, ulama salaf itu tidak sekedar percaya, tidak. Percaya dan mengamalkan sesuai percaya dan mengamalkan perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah. Itulah iman. Pone syu'batan cabange wal hayauti sifat wirang malu syu'batun iku satu cabang minal iman saking iman. Babul muslimil kamil itu bab menerangkan orang muslim kang sempurna, wal hubbu dan menerangkan cinta, wal bughdu dan benci fillahi dalam Allah, minal iman itu termasuk iman. Cinta karena Allah, benci karena Allah itu juga minal iman. Babul muslimil kamil itu bab menerangkan seorang muslim yang sempurna. Ada seorang muslim yang tidak sempurna. Kalau di masjid sholat jamaah, kalau di luar nanti muamalahnya riba terus ada. Itu bukan muslimul kamil itu. Wal hubbulan menerangkan cinta, wal bughdu lan benci fillahi dalam Allah, minal iman ikut termasuk iman. Minal iman ikut termasuk iman. An Abdullah bin Amir saking Abdullah bin Amir radhiyallahu anhuma anin Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ada sepuh kanjeng Nabi, al muslimu itu seorang muslim yang sejati maniku wong salima kang selamat sepuh al muslimun pira-pira Islam liya min lisanihi saking lisane man wa yadihi lan tangane man. Seorang muslim sejati, orang Islam lain itu selamat dari mulutnya, belum pernah dimarahi dia. Selamat dari tangannya, belum pernah ditempeleng dia. Ya, alangkah hebatnya Islam kalau begitu. Jadi seorang muslim yang sempurna itu nggak pernah mulutnya ngatain orang Islam lain, apalagi nempeleng orang Islam, nggak pernah. Itu seorang muslim. Ini kan ajaran yang paling tinggi dalam Islam. Ini nggak cukup arkanul Islam ada khamsah itu, nggak cukup. Harus diteruskan pada hadis ini. Jadi kalau ente benar-benar muslim sejati, ente lidahnya nggak pernah menyakiti orang Islam lain. Ente tangannya belum pernah nyubit orang Islam lain. Ini kan ajaran yang sangat luhur kan? Sangat luhur kan? Wal muhajiru itu seorang yang hijrah. Man iku wong hajaro kang hijrah sapa man ninggal ma ing larangan-larangan kang nyegah sapa Allah Gusti Allah anhu saking ma. Seorang muhajir yang sejati itu seorang yang meninggalkan larangan Allah menuju kepada perintahnya. Ini seorang hijrah muhajir yang sejati. Nah, kalau hijrah dari Mekah ke Madinah sudah Fathi Makkah sudah ditutup. La hijrata ba'dal fathi. Tapi kalau hijrah dari larangan Allah menuju kepada perintah sampai hari kiamat nggak ditutup, nggak ditutup bukan? Ya,
betapa bijaksananya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam kalau kita memahami hadis-hadis. Kalau kita memahami hadis Rasulullah, kita semakin cinta pada Rasul. Karena luar biasa semua. Hadis itu kalau dipahami secara cermat, itu luar biasa semua. Benar Muhammad itu basyarul lakal basyar, bal huwa kal yaquti bainal hajar. Benar. Muhammad itu manusia, tapi tidak seperti manusia biasa. Bandingannya kita ini batu koral, Nabi Muhammad itu intan permata. Benar itu, benar. Wal muhajiru itu seorang muhajir yang sejati. Maniku wong hajaro kang ninggalaken sapa man ma ing larangan-larangan nah kang wis nglarang sapa Allah Gusti Allah anhu saking. Seorang muhajir yang sejati, seorang yang meninggalkan larangan Allah menuju kepada perintahnya. Orang dari kampung hijrah ke Jakarta, orang hijrah ini kan muhajir. Tapi hijrah yang sejati, Anda pindah dari kampung Anda ke Jakarta itu meninggalkan larangan Allah menuju kepada perintahnya. Ini muhajir yang sejati. Dari kampung sampai ke sini, balik sini nggak puasa. Waduh, bukan muhajir itu. Bukan itu. Tadi bulan Ramadan ini kalau di kampung melihat bulan Ramadan pas panen raya padi. Waduh. Ramadan ini kami di Brebes kemarin panen raya padi. Di Subang panen raya padi. Siapa yang puasa? Ya? Kalau seorang kepala desanya itu takut kepada Allah, dilarang pungut padi siang. Malam pasangkan listrik yang besar. Karena siapa yang kuat? Ya, jam 9 mulai padi. Jam 12 manggulin padi. Panas. Temannya minum es semua. Bagaimana? Ya minum jadi. Jadi musibah besar bagi orang-orang yang ada ghirah kepada Islam. Bulan Ramadan kok panen padi. Musibah besar itu. Siapa yang puasa? Padahal orang meninggalkan puasa sehari tanpa udzur, andaikan dikodoni selama hidup 70 tahun gak cukup. Gak cukup. Gimana itu? Nah, itulah musibah yang besar, musibah Islam. Bulan Ramadan kok panen raya padi, yang nggak ada orang puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa in kana senajan ana apa zamanuhu zamane maud muayyanan iku wis ditentokaken dening Allah. Bi an ulhimta kelawan sira diparingi ilham annahu ing sedune kelakuan yahsul iku bakal hasil fil waqtil fulani dalam waktu anu apa fathun apa futuh. Oh yahsul atau hasil fil ami ing dalam tahun apa rohaun apa kejembaran ekonomi al ghairu dzalika atau sakliyane fathun aw rohaun. Aywa ing kana senajan ana apa zamanu zamane maud muayyanan iku wis ditentokaken bi anul himta lawan sira wis diparingi ilham dening Allah anna husni kelakuan yahsuliku bakal hasil fil waqtil fulani dalam waktu anu apa fathun fathutu. Jadi sira oleh ilham. Orang kalau syariatnya benar, tarekatnya benar, itu bentar-bentar dapat ilham. Dapat ilham. Anda dapat ilham, fulan, kamu di bulan Ramadan akan futuh. Kalau hatinya melek, itu begitu.
atau bakal hasil fil amin dalam tahun iki apa rohoun kejembaran ekonomi. Ini tahun ini kamu akan jembar ekonominya, ilham dari Allah. Au ghairu dzalika, atau sakliannya fathun araha. Tapi ternyata nggak terjadi. Bagaimana? Jangan ragu janji Allah. Jangan ragu. Tetap ya Allah, belum terjadi. Saya tidak ragu. Kau belum pernah mengingkari janji. Itu pasti yang salah saya, bukan engkau. Wah, hebat kalau begitu. Nggak nyalain Allah, nyalahkan diri. Itu nama al-arif billah. Itu namanya orang ma'rifat billah itu. Nggak ragu. Walaupun terjadi berulang-ulang meleset janjinya Allah, nggak ragu. Tadi, la yusakkikannaka fil wa'di adamu il ma'ud wa inta'aya zamanuhu. Karena apa? Karena ini yang salah saya, bukan Allah. Saya mau perbaiki diri. Jadi setia dengan Allah. Ini namanya orang al-arif billah. Al-arif billah. Kalau orang berani menyalahkan Allah, bahaya itu. Bahaya itu. Bahaya. Orang yang jauh dari sholat jamaah, orang yang jauh daripada ulama, orang yang jauh daripada pengajian, giliran musibah, rata-rata yang disalahin Allah. Oh, Allah tidak adil. Innalillah. Banyak. Kenapa? Jauh dari sholat jamaah, jauh daripada ta'lim, jauh daripada para ulama. Bahaya itu, imannya bahaya. Li'alla yakuna supaya orang ono podhalika syakku mengkono-ono ragu-ragu kodahan iku nacat fi basiratika ing dalem pandangan hatimu wa ikhmadan lan nyirep memadamkan linuri sariratika marang cahaya isi hati. Li'alla yakuna supaya orang ono podhalika syakku mengkono ragu-ragu kodahan iku nacat fi basiratika di dalam pandangan hatimu. Orang kalau soleh, basirohnya hidup. Mata hati itu melek. Ini kalau orang soleh. Apalagi suluk dalam thariqat, itu basirohnya nyala. Wa ikhmadan lan nyirep mateni linuri sariratika marang cahayane isi hatimu. Kalau kamu ragu, cacatlah basirohmu dan cahaya hatimu padam, tambah peteng dedet akhirnya hatinya. Waliyadzubillah, kalau begitu caranya. Jadi tetap kita nyalahkan diri kita sendiri. Mengapa janji Allah ilham kau tidak terjadi? Itu yang salah bukan Allah, itu yang salah saya sendiri. Saya mau perbaiki, saya mau riyadhah, saya mau istighfar. Seperti itu, itulah kelakuan orang-orang yang al-arif billah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu ala Yasin Ahmad al-Adil Amin. Sallallahu ala Yasin Ahmad al-Adil Amin wa alihi al-muqarrabin wa sahbihi wa tabi'in wa alihi المقربين وصحبه والتابعين. حفظنا كل القرآن جودنا طلق اللسان. حفظنا كل القرآن جودنا طلق اللسان. فهمنا حق البيان ثبتناه في الجنان. فهمنا البيان ثبتناه في الجنان. صلى الله على ياسين أحمد صلى